sepedanya Browasis. Yang kemarin kalau teman-teman lihat di video saya sebelumnya itu ikut ngelundung bareng atau ikut gue bareng. Nah, kali ini kita akan review sepedanya Browasis. Sepedanya apa? Di hadapan kita sudah ada Polygon Colossus FR. Ya, kita lihat speknya seperti apa saja dan masih worth it nggak sih sepeda ini di tahun 2021. Baik, yang pertama kita lihat ke bagian kokpit. Di sini sudah terlihat modelnya double crown ya teman-teman, berbeda dengan sepeda-sepeda yang saya review kemarin. Kebetulan ini adalah review sepeda di luar sepeda yang saya miliki. Baik, yang pertama kita back check di bagian kokpit. Di bagian kokpit ini ada handlebar ya teman-teman. Handlebar ini panjangnya ini 780 mm. Kemudian di bagian pengeremannya itu ada menggunakan Shimano C depan belakang, Shimano C dengan 4 piston ya. Kemudian shifternya pun juga mengikuti. Jadi bisa dibilang sepeda ini menggunakan Shimano C ya. Kemudian beralih ke stem atau direct stem karena ini sepeda double crown. Di sini tertulis mereknya Dabum ya. Dabum. Kemudian di bawahnya itu ke bagian bawah kita ada fork. Forknya ini menggunakan double crown ya. Kalau teman-teman pahami bahwa double crown itu berbeda ya dengan fork single crown, karena double crown biasanya digunakan untuk sepeda-sepeda downhill atau FR freeride yang bertravel tinggi. Di depan kita sudah ada fork Rockshox mereknya, tipenya ada RC2. Di sini travelnya tingginya 200 mm atau 20 cm. Kemudian di sini ada tatonya, tato tulisan boxer ya, ciri khas fork boxer itu ada tato di bagian stansionnya ya, terlihat gagah sekali. Kemudian boxer ini adalah keluaran dari pabrikan Rockshox. Kemudian kita beralih ke bagian frame teman-teman. Polygon Colossus FR ini materialnya masih menggunakan alloy ya. Alloy kita lihat di bagian rear shocknya, di sini terlihat tulisan mereknya adalah Rocco. Ini masih bawaan dari sepeda ini ya. Kemudian di bagian crank adalah menggunakan Deore M5100 ya. Di sini terlihat ada CG atau chain guard ya, fungsinya agar ketika teman-teman menggunakan sepeda ini melewati jalan yang tidak rata atau loncat turunan, itu rantainya tidak terlepas karena ada chain guardnya. Oh ya, untuk pedal juga informasi buat teman-teman, semakin banyak paku atau pin di dalam pedal ini semakin memperkuat cengkraman sepatu kita dalam menapak pedal, terkecuali kita menggunakan pedal cleat ya. Ini pedalnya flat karena tidak ada cleatnya. Kemudian ke bagian sadelnya menggunakan merek Stress ya. Bahannya, materialnya hampir sama dengan beberapa sadel yang lainnya. Kemudian di bagian seat postnya menggunakan alloy. Kemudian kita lihat ke bagian RD-nya teman-teman. Di bagian RD ini sama dengan rem dan shifternya menggunakan C ya teman-teman, Shimano C ya. Kemudian sprocketnya ini ada 10 speed ya. Kemudian beralih ke bagian ban. Di sini bannya itu menggunakan Maxxis Arden ya, dengan ukuran 26 kali 240 ya.
lumayan besar ya teman-teman, untuk ban ukuran 26 ya, dengan kebesaran 2.40 itu termasuk besar. Nah ini wajar saja menggunakan ban besar karena medan yang dilalui sepeda FR atau DH itu memang turunan yang terjal, batu, lumpur, makanya menggunakan ban yang besar. Ban besar digunakan agar sepeda kita stabil ketika menghadapi obstacle-obstacle di trek nanti. Untuk hub menggunakan merek Novatec dengan seri D882SE, dan free hubnya menggunakan copotan poligon dengan ukuran TA20. Kemudian ke bagian rim ya, rimnya ini saya kira rim bawaan ini ya, ini ada dekalnya, yang jelas rimnya sudah double wall ya, karena sepeda ini free ride, pasti rimnya menggunakan rim yang double wall ya. Kemudian kita lihat di sini di bagian kalipernya, tadi kita sudah lihat bagian handle-nya, di bagian kalipernya itu ya Shimanoshi, berbeda dengan beberapa rem-rem Shimano yang lainnya, ini sudah 4 piston ya teman-teman, jadi cengkramannya itu lebih kuat atau lebih pakem ya. Kemudian beralih ke rotornya ini di depan belakang sama besarnya 180 ya, non series ya teman-teman. Rotornya ini tidak tertera mereknya apa. Baik teman-teman, ini adalah bike check sepeda Colossus FR. Perlu dipahami juga bahwa sepeda ini dirakit ya teman-teman, bukan beli full bag di toko. Jadi Bro Oasis itu beli frame-nya dulu, kemudian merakit satu demi satu sehingga jadi sepeda seperti di hadapan teman-teman sekalian. Oke teman-teman, sekian bike check hari ini. Apabila